Ja siis meil on väga eriline päev täna, tead mis ta päev? Ja siis, siis päev on täis valgust ja soojust nagu meie nimiga. Ja koos kolleegidega me oleme korraldanud seda lõbusa peo meie väikestele ja nende vanematele. Ja siis mina soovin, et see õppeaasta on, oleks täis säravaid hetki ja unustamatud muljeid kõikidele. Täna on eriline päev, eriti laste jaoks. Ja me püüame seda teha rõõmsamaks ja meeldejaumaks. Ja kasutame selleks spordiharjutusi ja muidugi mängud. Ja põhimõtteliselt sport ja liikumine on meie elu ja me püüame seda elu viia oma lastele. Meie lasteaed on uuendatud, on tulnud nii uued lapsed kui ka uued õpetajad. Meie lasteaes lapsi ootavad põnevad sündmused ja üritused õppeaasta jooksul. Ja soovin head õppeaasta lastele, lastevanematele ja meie meeskonnale.